May shot lock na yan. Sige lang. Tayo, may shot lock. Tayo na batawak mo. No, mag-i-start na ang ating exhibition. 2v2, 1 to 16. 1985. By body, ang Video na, ayan mo eh. Kasing maingay mo ta. Sige, okay na. Siya dyan. Tayo. Hindi dyan mata. 5 to shoot. 2v2, 1 to 16. Lasang toyo mo ah. Lasang toyo mo. Ay, Kuya Mac. Chill lang. Same ball. 11 seconds shot lock. Traveling. Traveling ulit. Deadlock, all zero. Ganda ng laban, nakakatuwa. 1-0. Foul. Di naman Tanong mo kung anong team yan. Anong team ng dalawa na yan. Tanong mo kayo rin. ayos ka lang. Paganyan lang. Huwag masyado kung ilaw man. Five to shoot. Deadlock, all one. All one. Sabas. Bing. 3-1. 3-1. Dito. Traveling. Pre, pag na-assist sila, bawal nyo hawakan yung bola. Susum ko. Lumabas yung bola pag na-assist sila. Five to shoot. Wala. Oy, alis dyan, alis. Airball. Ganda ng laban, nakakatuwa. Airball tayo. Sunod. 3-2. Lamang odds ka. Five to shoot. 1 foul. Ay, dalawa. 2 fouls. 2 fouls na pala, sorry par. 3-2, lamang odds ka. Uy. 4-2. 1 foul. First foul. Score natin, 4-2. Kuha, pati yung Kuya Max Adventure sa taas. Jambol, defender's ball. Bola na at Jambol, kay body bola. Uy. Sa bola. Jambol yun. 4-2 pa rin. Parang si Bruce Lee yun ah. 4-3.
Oy, warning for delaying the game. Warning, delaying the game. Lang, gumapang yan. Five to shoot. Foul. Apat na foul, apat. 4 fouls. 4-3, score 4-3. Time out, Time out. Time out, Asga. Time out. Ginawa mo, tiga ako sa cellphone mo. Gusto niya. Kuya Ma. All game, guys. Asga, ng isa. 4-3 score. Lamang ng isang Asga. Bobo ata si Mata eh. Oh shit. 5-3. 5-4. Ilayo. Iyan sila. Yay. 5 to shoot. Bing bing. Good. Same ball. Same ball, 8-second shot clock. Five to shoot. Good. 5-4 score. Lamang pa rin lahat dyan. Ang isa. Manak namin yan. Talaksak ulit yan. 5 to shoot. Oy. 6-4. 6-4 score. 5 to shoot. 5. 6-5. Hindi mo kahinga. Tumukod na isang manok. Huwag mo na gumalaw. Dito ampi mo. Paralilin mo dun. Layo. 5 to shoot. Good. 8-5. Foul. 2 foul. Dalawang foul pa lang. Ay, hindi foul. Parehas delaying the game. 8-5 score. 8-5. Lamang tatlo. Adsga. Tira! 10-5. Kulang sa Bella Mill. Foul. Third foul. Foul. Basket. Good yan. Good yan. 10-6 score. 10-6. Bing. Turnover. 10-6 po rin. And 6 up to 16 to. Timers kasi. Dalawa pa yung timers nila. Time out. Time out. Adsga. Time out na yung Adsga na yun. Sumagot ka naman eh. Ako ko din na kayo team. The ball game tayo. Anong ginawa mo? Napagtubito ka pa rin. Tubiwan niyo. Kaya mo, pangalawa. Kulot ka dun sa... 5 to shoot! Fatal. Good, sumama. Now, 5 foul. 5 foul. 2 fouls tigid sila. Dalawang foul pa bago penalty. Dalaksak rin, napakalikod. Tulog pa yun. Airball. Airball tayo. 10-6 pa rin score. 10-6. Uno lang. Uy! Good. 10-7. Good yan. 10-7 ang score.
10-7. Holding foul. Apat na foul, apat. Four foul. 10-7. Eh, may dos. Labas! Not clear, not clear. Not clear nga, sinisigaw, not clear. Kabila, bola sa kabila. 10-7. 10-7 ang score. Wala kayo, kahit kapita kayo, no foul, friend. Not clear yung ano mo, lalabas mo talaga. Bato. Hindi na pa siya yung kalap. Kampi ah. Babampi ko, kasi ay pipil. Ayun, may dos niya. Traveling, nice one. Time out daw yung kabila. Hindi, kabila. Kabila, Time time out. out. Ito yung kabila, yata sila tumagal. Time out yung kabila. Yung kabila, isa na lang time out. Back to the ball game tayo. Dito ako dumaan, double team tira. Good yan, good! One base. Limang foul. 5 fouls. Score natin, 12-8. Lamang ads ga, 4. Basket, good. 9. Kunin yung bola. Live ball kayo, live ball. Layo dyan. Hindi ka rin screen. 5 to shoot. Hindi na makabantay ito sa tropa eh. Foul. 6 na foul. Warning for penalty. 12-9 score. 12-9. Lamang ng tatlo. Adds ka. Uno-uno lang kalaban dapat. Ten. 14-10. Defensive. Basket, good yan. Good. Ayun na, punin na, good yan. For the win sa 2. Salaksak na, huwag mo na pukunin. Pasok, bobo. Anim, taga-anim. Huwag na. Sino time out? 14-11. Friend, tumbig dito. 5 to shoot. Penalty. Labas sa 3 points, labas. Labas kayo dyan lahat. Oy, pare bawal dyan. 14-12 ha? For the win sa 2. Oy, Bajo. Ito lang, bawal ka dyan. Dyan lang kayo mag-win. Yan. Okay na. Warning for penalty. Nagbibinata ko yaman. Good.
Sayang. Nasa liban lamang mo. Nasa liban, pare. Dalawa na yan, ha? Dalawa na yan. Good. Foul, basket. 14-13. 14-13. Foul, penalty. Para makapag-coach ka. Pumasok. Hindi, gamak, hindi. No foul kay pre, no foul. Wala naman na ililista. Penalty. Sino foul? Nakaitim. Sino ba pareho? Oh. Tropa. Pare. Pare, tara dito. 14-13. Red lock. All 14. All 14 ha? Oo, ilalim ka na pre. Pre, isaap na pre ha. 5 to shoot. Bang bang. Charot na, bili ka. Bili ka. Traveling. Nice one. Foul. Foul, dalawang free throw. Panapos na pre, panapos. Dalawang free throw. Pag na-shoot dalawa, panalo. For the win, dalawang shoot. Huwag mo na ilakin. Baka matik. Ilang. Foul. Penalty. Penalty. Sablay. 15-14. Nasa 1 yung yung grand. For the win sa 2. Screen na, pakagat mo kasi screen mo, kagatin mo.